Pangka to tu kasi iya ku tamunnangka, assumaneng beppandalangngi. Sumanang. Allisu tamunna. Kada kennanro goncinna. Kada mego mapa, anre beppa. Kanja pa ero beppa nung passuro. Engka pa beppa kanja. Aga naseng benena, aja ni atu mucappuki pa, iyana jo mangue. Ih, iyana tu ampe engka lakke kasi ku pura rammalang, pura mallappa to mabulu maning sinna. Apa magi beppa mangu tuli naganrusu. Apa iya tu yasengnge hari kemenangan, Bapak Ibu sekalian, de tu nakkada lopi mallappa tauwe. Pangka to tu salah paham. De nangka namappuasa, tappa lo mallappa. Purana mallappa, kada pura situ pakala. Kada magai pura mallappa tau, hari kemenangan. Oh, de mupakalai di sappo. Ikalaki di bangsata. Hari kemenangan orang Islam itu, Bapak Ibu sekalian, bukan hanya terletak kepada Idul Fitri, Idul Adha, makkada lopi mallappa tu napakala. Tapi tega pe esso pakalana to sallangnge, 24 jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah, kami muliakan Gurutta Pu Imam beserta jajaran, tokoh agamata, tokoh masyarakatta, pemerintah setempat, termasuk salah satu kepala dusun Desa Pananrang. Yang kami muliakan juga ibu-ibu majelis taklim Desa Pananrang. Marepe laleng siruntu tauwe. Iya. Kalau majelis taklimna Desa Pananrang, napalani caramaku. Yang dinahkodai oleh Nyonya Bapak Kepala Desa Pananrang. Yang kami muliakan juga Sapna Musi Record. Kesiaga tona na syuting. Ini Pak, saya cerita sedikit. Kedua, ketellu na syuting Sapna Musi Record, nappa mi usampaikan. Waktu ko lo mammaulu ko Bone, sibawa ka adekku, adekku palari otoe. Iyaro lisuku napodang adekku, apa seddingki lagu-lagu Ogi, termasuk lagu Ogi na Sapna Musi Record. Napodang adekku makkada, engka matu nangka kubawa kondi, na nasoting ko Sapna Musi Record supaya mega to musse ko Penrang. Makkadaka, waddissa makanja sa. Dan ternyata tanpa ibawa ka lao, alhamdulillah. Alena nasoting sendiri ki. Jadi ero hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ku makanja mo itu ni Puang Allah Ta'ala pattuju itu. Jadi doa saya dikabulkan oleh Allah. Pada kurme bawa ka, akhirna puraku isoting tama ka YouTube, pelo kiringi dekku, makkada panangka. Alemu gallau, kada kalena engka. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah takziah, insyaallah dimuliakan oleh Allah. Jadi engka tu dua riona pappuasai. Yang pertama riona pappuasai di saat berbuka matu. Yang kedua riona pappuasai ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti sininna ipigau'e mappammula pertama lettu iye makkukkue dengan mengharap melo manekki nanoki malam Lailatul Qadar. Tapi pertanyaanku, ka makkeda koro yang mendapatkan malam Lailatul Qadar, Niga matu nasappa, niga matu runtu iyaro to massappae. Tegi yaseng to massappa, mappassadia memani ri uleng de'pa nattama Ramalang lettu makkukue. Engka apo tau, iyapa namaladde sappai 10 akhir Ramadan. Terlambaki cappo. Ipassadia memenni aleta. Jadi sebelum masuk bulan suci Ramadan, tama bulan suci Ramadan, mulai malam pertama sampai akhir dari 10 Ramadan, isappa memenni. Ba iya mitu nairuntu ko engka memang agaga pura ipassadia. Pekko carata massappa iya ko degaga agaga pura ipassadia. Kada aga musappa, kada engka biasa engka mutaro, kada degaga apa, pekko carana musappa. Makanya ini jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pembuka. Yang selanjutnya, jadi saya bagi dua, Pak. Saya ceritakan kematian, yang kedua cerita tentang Ramadan. Almarhumah tomatoa malebbitta Hajjah Soda binti Laubi. Iya. Sudah meninggalkan kita, engka tellu le tappu. Jadi engka tellu le tappu, Pak, nappa niyoki okkoro wafat. Yang pertama, almarhumah tomatoa malebbitta Hajjah Soda, pura ipattuni ajjalenna ri Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, pura ipattuni usiana, dan yang ketiga, pura ipattuni umuru'na. Iyaku iyana tellue pettue, pettuni tellue yappunnaiye, maka yokini tu okko bobbo'e yarega okko kiburu'e wafat. Telah disempurnakan almarhumah Hajjah Soda di dunia, ye, kesempurnaannya, kehidupannya sudah sempurna. Degaga na masalahna okko lino. Degaga na namanya pakkatta okko lino, sempurnani. Tapi mudah-mudahan sempurna juga di alam barzah, lettu tama ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Yang pertama, ipattuni ajjalanna almarhumah. Tegi yaseng ajjalang? Yang dimaksud dengan ajal adalah persoalan waktu. Jadi, iyatu makkuke wattunna almarhumah berakhir ni. Degaga na wattunna almarhumah lisu pemeng ko karangeng me pakkatte wija-wijanna. Ko engka wija-wijanna. Degaga na wattunna almarhumah lisu me pakkatte waramparanna. Persoalan waktunya sudah berakhir, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iyatu yasengnge waktu sangat berharga. Engka tau nadapi sa wettu rammalangnge, tapi de nulle lo mattarawe pada idi maneng. Iya. Engka to tau nadapi sa wettu rammalangnge, nadapi wettu tarawewe, tapi 10 mi enninna. Iyatu sahabana Nabitta, termasuk Nabitta, semakin mecappu ramalangnge, semakin maddeppe ko masigie, sahabana Nabitta. Umma'na Nabitta, bunga-bunga tama ramalang, ponno masigi. Menre, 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 gilingi puimang. Mega musa digoronna kada, "Allahumma salli wa sallim alaih." Ai, cedde mani, cedde mani, cedde mani, cedde mani. Jadi makkoro wattunna, wattunna almarhum tu, melo maneng kasi wattunna ya almarhum, melo nadapi uleng ramalang. Melo lo malleppa, tapi ajjalenna ipatturi ri Puang Allahu Ta'ala, berarti berakhir ni. Sukkuruki di engkai dapi. Sukkuruki engkai dapi uleng ramalang, lettu malleppata, insyaallah baja sangadie. Apa iyatu yasengnge hari kemenangan, Bapak Ibu sekalian, de tu nakkada lopi malleppa tauwe, pangka to tu salah paham. De nangka na mappuasa, tappa lo malleppa. Purana malleppa, kada pura situ pakala. Kada magai pura malleppa tauwe, hari kemenangan. Oh, de mupakalai di sappo. Ikalaki di bangsata. Hari kemenangan orang Islam itu, Bapak Ibu sekalian, bukan hanya terletak kepada Idul Fitri, Idul Adha, makkada lopi malleppa tu napakala. Tapi tega pe esso pakalana to sallangnge, 24 jam mappammula motona lettu matinrona, tidak pernah melakukan dosa, okkoni tu esso pakalana. Tega si esso pakalana to sallangnge, narekko napigau mui sempajang lima wattue. Tega asa lima wattu, assara pada ronai pigauwe, magaribi, isa, subuh, loro. Le pigau mui ero, okko toni tu esso allepparatta. Tega si esso allepparenna to sallangnge, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah." Di akhir ayatna ri wettu madanna, le bici, le talkingi, dia mengucapkan, mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, okko toni tu esso allepparenna to sallangnge. Tega si esso allepparenna to sallangnge, pura ilemma ko kiburu'e, Na ikutanai okko malaika'e. Aga pakkutanana malaika'e, marepe upodakki lattasiae. E almarhumah Hajjah Soda binti Laubi, man rabbuka, niga puammu? Makkeda almarhumah, Allahu Akbar. Niga nabimmu? Majjillo. Niga imammu? Nabacai suratul Fatihah. Najawabi pakkutana dua malaika'na Puang Allahu Ta'ala almarhumah. Okko toniro esso allapparanna. Tega si esso allapparanna almarhumah? Ketika ia berjalan di atas jembatan Siratal Mustaqim dalam keadaan selamat. Apa itu yasengnge jembatanna Siratal Mustaqim, Bapak Ibu sekalian? Biluwata yala nappa ipitu, nappa yola lete. Nah, yaku akkalatta me ipake, akkalatta me ipake, au de yulle lete, Ustaz. Au lagi dua ni pasitoppo na biasa mompaki mabbuang, apalagi ku kuatu biccuna. Tapi ternyata, tania tu matu gala'na pisi'ta paleteki koro, tania. Tania nasaba magala'na matu watakkaleta na to magala lete koro. Tapi aga pale matu paleteki koro jembatan Siratal Mustaqim? Tiada lain adalah rukkaan sujjada yabtaguna fadlan minallah wa ridwana. Karena sujud ruku'ta, karena ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumeloi, Pak. Leita masigi makkukkue lalang ramalangi, tagita gare masigi, tassiddi-siddi masigi. Engka tau nalenreni je alena lo mopi mattarawe. Yaku melo ipake akkalatta aja nalo mattarawe dia, pa de na to magala, tapi de magalai, aganna magala pole lalang. Nangka to tau gala pa uttu nalliweng masigie. Yaku me ipakkalariang sibawa yero magala mattarawe, alliolo ero magala ero lari. Tapi magi pale namagala lari de naliweng, de nadapi masigie? Nasaba de namagala pole lalang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ini persoalan yang saya kembalikan, Pak. Hari allapparanna almarhumah lete ma jembatan Siratal Mustaqim dalam keadaan selamat, okkoniro. Tega sia soal lapparan terakhirna almarhumah ketika dibuka pintu surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangka moi tama almarhumah, termasuk idi maneng. Maka di situlah hari kemenangan terakhirnya almarhumah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi manfaatkan waktuta yang ada ini di. Pada engkaki tu tajangi mabbuka puasa. Apa de to tu to maladda mareso idi. De napada ustaz. Apa dia marengkali maki kido-kido pura sih. Jadi, iya, tapi ko engka me matinro-tinro mukki. Pangka to tu to kada, bukankah tidur, Ustaz, adalah ibadah bagi orang berpuasa? Iya, tapi tinro tegae. Iko engka tau pura massempajang subuh sitinro-tinro, nalattu iya pa nama moto massalawa ni mani radio e. Ah, tanna ibadah itu. Tanna matinro mappuasa, matinro mati. Jadi itu yang pertama, ajjalan almarhumah. Yang kedua, almarhumah tomatoa malebbitta ipattuni usiana. Tegang yaseng usia, yang dimaksud dengan usia, Bapak Ibu sekalian, ya, kui, siaga almarhumah meninggalkan contoh, sataung umurun almarhumah. Kira-kira tafsir 50, 60, 80 lebih. Ah, 80 lebih. Iya. Kalau kemarin sore, ko kabawana mattasiapa, itu sekitar 30-an. Iya, to malolo mopa taunna. Nah, di sini 80. Almarhumah meninggalkan kita 80. Yaitu ko engka to mate, tappa biasa tu coppaki makkeda, "Sia umuruna na mate ri anu?" Makkeda 80, 30, 60. Yakuni tappu ero, itulah yang dimaksud dengan usia, angka. Almarhumah pattuni usiana. De nanulle lisu ko karangang, me tambai ero 81, 82, 83. Sudah putus, Bapak Ibu sekalian. Hitungan matematika yang dimaksud dengan usia setiap hari bertambah. Setiap hari itu bertambah ero hitungan matematika. Maka nangka tau 7 tahun ye ulangnge, ye taungnge, besok, tahun depan 8 tahun, 9 tahun. Meki mite contona. Biasa tu engka ibu-ibu, bapak-bapak, ulang tahun anakna nalengngi beppa. Napanoki kuro, "Selamat ulang tahun anakku sayangku, 80 tahun, 8 tahun." Tahun berikutnya nalessi beppa, noki situ koro, siaga si noki koro? Asera, dena mungkin noki pitu. Asera tettambai. Hitungan matematika, usia bertambah, setiap hari bertambah. Hitungan ibadah sebenarnya setiap hari berkurang. Jadi, taddapai maraja jadi tegere. Itu ku biasa tu noki ku beppae. Tapi jarang itu mita kue ulang tahun, selamat ulang tahun sayang 90 tahun. Ye, pada gaga to kapang nene-nene ulang tahun. Ye, ku engka nene-nene ulang tahun, nacappu toni yolo mai nalena to burungngi. Sura alena to manre beppana. Ini jamaah dirahmati, itu yang dimaksud dengan usia. Yang ketiga, ipattuni umuruna almarhumah. Tega yaseng umuru? Yang dimaksud dengan umur adalah persoalan kebaikan. Almarhumah tidak mampu lagi kembali berbuat baik kepada seluruh anaknya, ku engka anakna, kepada seluruh cucuna, tetangganya, tidak mampu lagi berbuat baik. Diakibatkan karena apa? Persoalan umurnya sudah diputus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi almarhumah tidak bisa panjang ajalnya, tidak bisa panjang usianya, tapi umurnya bisa panjang. Bagaimana caranya dikasih panjang umurnya almarhumah? Ceritakan segala kebaikannya semasa hidupnya. Bisa jadi burukni watakkalena matu almarhumah. Bisa jadi burukni matu buku-bukunna. Loda'ni mesana. Tapi engka ciddi de nulle buruk nasale almarhumah. Aga de nulle buruk nasale almarhumah? Passengareng kaminang makanjae nasalewi lo ri padanna rupa tau. Jadi Bapak Ibu sekalian, taddampai engka maraja. Aja lalo tame mappasanre ri asogiratta narekko meki nahargai padatta rupa tau. Yaku mappasanreki ri asogiratta meki nahargai padatta rupa tau, mesti paccappui. Aja lalo tame mappasanre ri jabatatta meki nahargai padatta rupa tau. Yaku mappasanreki ri jabatatta meki nahargai padatta rupa tau, mesti to cappui. Tapi ye degaga cappuna yappunnai adalah pangkaukang kedo-kedo. Kedo-kedo watakkale mancaji mammase-mase, mesti sogiki yolona padatta rupa tau. Cappalila mangada-ada, nassabari mase-mase, mesti to sogiki lo ri yolona padatta rupa tau. Yaku iyana pakanjaki Bapak Ibu sekaliangnge, kedo-kedota, lilata, lilata, kedo-kedota. Apa dua mitu biasa madosa? Dua mi. Dua mitu biasa madosa ri laleng watakkaleta, dua tomi biasa cakkalupa. Yang pertama biasa itu madosa lilata. Iya. Iyato biasa madosa ri watakkaleta, iyanaritu kedo-kedota. Iyamiro biasa madosa. Engka tu tau desi namaggosip. Ka iyapa tu namaggosip tauwe, Pak. Sumi tauwe. Engka tau de naggosip. De namatte, tapi sisikku si. Nappa te benyu. Nappa kada apa? Apa? Upahanni. Iyamiro kedo-kedo e. Nah, coba gare pakanjaki Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, naddappeki tauwe. Namo de namega waramparatta, namo kasi-asi laddaki, na yaku makanja iye duae ri laleng watakkaleta, namabbattu motoro, bang motorota ko pakkalawangangnge, nola laloki tauwe, mesti naddappaiki tauwe, Pak. Magai makanja iyaro duae. Tapi namo pekko kasi-asitta, pekko sogita, yaku majai iyaro duae lo ri yolona padatta rupa tau, mabbettu bang motorota ko pakkalawangangnge, mesti nassampa lakkenna, gassi masiga, aja muleppang, itu muleppang ko sisalaki. Kada magai gitu lah jasipa yolo, taroi, taroi manrasa-rasa. Ini Bapak Ibu sekalian. Iyana tompe nakkeda Nabitta, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, khairun nas ahsanu khuluqan, khairun nas anfa'uhum linnas." Sikanja-kanja'na to karangangnge, tania makkada mettana tuo ko karangang. Namo cinampami tuo ko karangang, ko makanja passengeretta ri padatta rupa tau, mettani mateta, seakan-akan tuo mopaki nasaba magai, de napaja nasenga passengeretta tauwe. Dibanding mettaki tuo, na degaga passengereng makanja'ta, engkaki lalo, lalo, lalo. Tuli nadoakammi kita kada, "We, tuo mopi je pale we. Tuo mopi we, tana mate siseng, tana mate siseng." Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya terkhusus kepada ibu-ibu majelis taklim ini, ye, tega-tega kilo jokka kasi bawa leki. Kira-kira kattama gakkalengku pada idi me si bombe-bombe. Engka kasi bombe na dia? Engka? Deto? Oh, engka. Iya. Di apa? Iya, aja na melo pada idi me sissere atiang. Coba gare, assuki ma majelis taklim, wala contoh kiwa. Massuki ma majelis taklim, pada-pada mana tu jilbata. Iyami ku engka beda laing, wedding pasibiciki. Ka pada mana seragangngi. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-pada. Anunna mitu beda, baunna. Engka de panasassa. Miro beda. Tapi pada-padana, artinna dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, walekki. Ah? Supaya malampe umuruta, metta mateta, tapi malampe umuruta. Ita taui tauwe, aja mitolo-koloi. Iyami tu nasikekke tauwe, papa ciddi mitolo-koloi, ciddi mitataui. Nakkedana tomatoatta, ciddi mitau, ciddi mitau. Rupanna mega. Iya tau, padusu tau, paimeng tau, tomatoakku tau, idi maneng tau. Apa bedakaki? Rupa. Ayaseng rupa, engka makkeda tappa, iyako iya tania tappa. Apa engka to kembar pada sise tappana, de isseng bedakeng. De isseng bedakeng. Tapi aga yaseng rupa, ciddi mi tau rupanna mega, sipa'na. Namo pada tappana, de to napada sipa'na. Itulah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkua memang tu yaseng tolino, Pak. De napada maneng, termasuk keluargana ustaz e. Iya, ku pitu ka bersaudara, Pak, mega maneng modelena. Biasa kadang mbo kue, tanapada ko janrimmu, kada kaja mbo. De memang, iye tu kasengnge keluarga mbo, taddampengeng maraja, de kupagguru kiang. Pada ku mappabarreresaki. Kenapa nangka kita ko mappabarreresa tu mbo? Ha? Iye tu ku pabarreresa e, engka jadi ampakka, engka jadi banni, engka jadi barra, engka jadi awang. Makkuatoni ro saudaraku, nulle kapang engka mancaji appakka, engka jadi banni. Iyaro kakakku ro cedde-cedde mapallasi ampakkai. Ini Bapak Ibu sekalian, ya. Jadi ko engka tau cedde-cedde tappa mesi mallappa, ampakkai. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Jadi makkua memang dalam satu keluarga, dalam satu keluarga itu beda-beda mode. Makkua memang sifatnya membedakan, tapi engka maneng gunana. Engka gunana mpakkai, letunuangi batu bata, yampai mancaji bola, kan japa gunana. Engka gunana bannie, yaddemparangi manue, massui manue legere, manre pura mallappa tauwe. Engka gunana awangnge, yaddemparangi tiye, de napaja patega-tega lao tauwe, to Makassar lo penra palakko nasappa. To bene lo penra palakko nasappa, aga panrangi awang. Engka maneng gunana, ye, engka gunana barrae. Tapi ye kaminang makanja barrae. Apa magai? Barrae wedding nanre olokoloe, wedding nanre rupa tauwe, wedding maneng nanre rupa tauwe barrae dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, inilah yang pertama, yakku memang kanja iyaro, Pak. Yakku memang lampe umurutta pada-padanna almarhumah tomatoa malebbitta, maka yang pertama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakanjaki iyaro pangkaukeng kedo-kedota. Yang selanjutnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, almarhumah meninggalkan kita. Jadi itu almarhumah, Pak, leppangi okko karangang, leppami mate. Bahasa Indonesianya, almarhumah hanya singgah meninggal dunia, meninggal. Tapi tempat tinggal selama-lamanya almarhumah adalah surga Allah. Yaku engka tolino de name mate koe, termasuk macilakaki. Magi na to macilaka? Nasaba de tamelo ipaduppang akkaresoatta wettutta okko lino. Pamakkareso maki tu makkukue pae. Mappuasaki makkaresoki, massempajaki makkaresoki, massikkiriki makkaresoki. Iyanatu ampai engka matu tokko kiburue, lekkutanai, "Man rabbuka?" Makkedai sumpajangnge, sempajangnge, "Pakanjaki bawang nia, tannanno, tannanno, istirahano, istirahano." Kada magai, iya na sempajang, iya pajjawabpi. Ka pura ko maladda makkareso biasa. Maladda ko maddoja gara-gara tarawe. Ye, pattarawe mitta paccerama tiap aja. Ih, maggako, maggako. De, pangkatoji tu jamaah ya ku tattal paccerama. Ai, metta si tau, ai. Pangkasi paccerama. Monro mutoi. Iya ko iya aja na musu, aja na to pessu ada-ada, mannoko-noko ki monro mutokki. Ini jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala, makkeda sempajangnge, tannanni, istirahaki. Manengka istirahaka? Depa ni di biasa makkareso ada ko lino, makkukue iya si makkareso, papuraka makkareso biasa. Ih, kayaknya na tompai aja to mannoko-noko, mappuasaki apa dan sebagainya. Apa istilah mi tu tama kume semakin me cappu puasae. Pa istilah mi tu, pa semakin me cappu puasae, pangkato mala istilah. Engka to tu biasa mala istilah makkeda semakin me cappu puasae, takkada, "Wai, maji madodo kada, makko me tu me cappu puasae, tappa madodo tauwe." De gaga itu, Pak. Semakin melo cappu puasae, semakin kita semangat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, yang selanjutnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, almarhumah tomatoa malebbitta makkukue, Pak, sudah berpindah kelas. Tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un. Almarhumah tidak meninggal selama-lamanya. Contoh, Alam nyawa, alam rahim, alam dunia, alam barzah. Apa? Alam nyawa jolo almarhumah. Leburrungi tama ri lattampuna indo'na, leburrungi su ri lino alam syahadah, leburrusi tama di alam barzah. Yapa ye kuangka tau melo sale lino, Bapak Ibu sekalian, ya ku melo isale ye lino e, mesti lipamate memangki. Makanya mesti kita sadari ini, Bapak Ibu sekalian, idi to tuwoe, Pak, termasuk pattasie pole kitu lao ri anu matewe. Nappa ni patuwo, nappa ni pamate, nappa ni patuwo si pemang. Makanya almarhumah, tomatoa malebbitta, salah satu paccobata. Oh, keluargana almarhumah, nakanna kitu paccoba kasi. Melo mopa kitu kutuwo indota. Melo mopa kitu simase-mase sibawa indota. Melo mopa kitu micawa sibawa indota. Tapi ini termasuk ujian Allah. Itu nakannaki ujian apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Engka memang tu matu nengka anu tuwo yappunnaiye nale punnana Puang Allahu Ta'ala. Engka memang tu nengka nato mattaneng-taneng, massui buana makapai. Engka memang tu nengka matu asogire appunnaiye, nala taccedde-cedde Puang Allahu Ta'ala. Engkani ye ujianna Puang Allahu Ta'ala, termasuk anu tuwo yappunnai tappa mate. Ini bentuk ujian. Ye nampai makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa basyiris sabirin." Sampaikan berita gembira ini kepada seluruh keluarganya almarhumah Hajjah Soda. Wa basyiris sabirin. Siapa yang dimaksud orang disampaikan berita gembira ini kepada orang-orang yang sabar? Narekko nakennai pammulanna musibah, tappa napuadai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tegi asa pammulanna nakennaki musibah, contoh, jokka-jokka tappa taggampa indo ajeta, tappa lipuada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jokka-jokka taggampa indo ajeta, lappasangngi jolo passempa batue, batu aga ye, banguladi to taro batue, bangun ke. Sadar ku, astagfirullah, astagfirullah, tania to sabar itu. Ri pammulanna nakennaki musibah, tappa ipuada okko lila, "Inna lillahi," mattarutta matie. Lila mappuada, ati mappasabbara. Nih. Aja gammai makkoling-koling okko lilata, de nasabbara atitta. Inilah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa basyiris sabri, inna lillahi," yaku napuadamui inna lillahi. Yaku nipuadi lillahi, ku nakennaki musibah. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Yang pertama, nassalawakaki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, Allah memberikan pammase lao ri aleta. Dan yang ketiga, Allah memberikan petunjuk kepada kita. Tegi aseng nassalawakaki Puang Allahu Ta'ala, Allah memberikan keselamatan kepada kita. Napasalamaki Puang Allah Ta'ala laota. Miki mite contona. Biasa tu ku mammotoro baru ki yobbi gurutta Pu Imang lo mabbarasanji di. Biasa tu. Kada Pu Imang, kada magai. Alhamdulillah engkana dalle'na nuremu, malli oto, kada oto apa, kada oto loppo, de kussengi, penting loppo. Itoni ro kada tona, kada toni ustaz sibawa pegawai sara'e, loppo-loppo tu mati, paloppo. Lo naki abbarasanji. Al-jannatu wa na'imuha sabr liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Nangkalinga apa pukatte sapi bobboi lalang. Tadi pukatte. Masabu si. Cukke pustas, jamu malago ladda, Ustaz. Kada magi sapi bobboi lalang. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro iya ditaddampeng maraja, de nangka nabici ga gurutta Pu Imang. Iya ku maloppo toi agagatta ni abbarasanjangi, paloppo-loppo toi cedde bela. Pasti bandingi we. Engka to maloppo, maloppo, semangat itu lao. Asyraqal badru alaina. Wani bae, najamu, najamu, najamu. Pade napariampu, naparibobbo, najamu. Collong apoi, nolona ni maccabbu e. Nacukke jamu madukkana, nakana magi maccabbu. Madodo manyanga. Paja, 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 paja. Ini dah jamaah. Jadi ternyata Iyana tompai aja mota maladda maselang, iya ku engka to mappunna anu baru, yobbilengngi gurutta pui ma ustaz selo mabbarasanji. Bola baru barasanji, motoro baru barasanji, oto baru barasanji, bene baru barasanji. Ite gare, ku pura botting paru te barasanji to itu. Magai. Magi na mammotoro, mangoto baru, bola baru, mabbarasanji to, supaya salamai pada salamana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga tau kaminang salama, makhluk yang paling selamat di dunia ini kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ku meloki salama, acciori salamae. Tega? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana to barasanjiki. Ya, pe ku engka to de mabbarasanji, ajana. Ini jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Cuma iyaro nanga, tania to iyaro mancaji utama, iyaro na pajjamana. Tapi ka makalelleng ku pura iparenta tau na degaga lengi cedde. Iya. Purana mati ero, ko meki bukkukangi Pu Imang, meki bukkukangi Pu Katte, meki bukkukangi anu, pakanjaki bukku nasi. Aja mani ko mani addeng nappa mugurai. Jolo, jolo Pu Katte kada. Engka utti mualai ase. Ih, ko nammantere no. Hargai kasi hargai. Ini jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Ya. Yang selanjutnya dimuliakan Allah, tegi asa pammase. Maka daerah ulaika alaihim salawatu min rabbi wa rahmah. Allah turukang pammase lo ri aleta, ku sabbara buki tarima paccobana Puang Allah Ta'ala. Yasengnge pammase pa di luar akal. Iyaro pammase silollong barakkae. Contoh, meki manre, meki manre misalna, tappa makanjai pangadaratta yolona nanrewe, makanjai pangadaratta, tegi asa pangadarang, leitutui aurae nappa manre yolona nanrewe. Kalau orang tuata dulu, tapi balala ni curiro. Saya biasa bertanya kepada orang tuata, orang tuata. Ku melo manre nale songkona, nale bajunna, nale lipa'na, nappa tudang yolona nanrewe. Magai napakanjaki pengadaranna supaya Allah turunkan pammase barakka ri laleng anrena. Tapi engka anak-anak makkukue, ku manre, naddempareng songkona, naddempareng bajunna, nabukka lipa'na, tapi assulara mui. Nappa lo manre, menre ajena ciddi. Malunra memang koro semata malunra. Malunra magi na malunra, apa anu malunra mengi nasu. Tapi lunra'na mi bawang taruntu, de taruntu barakka'na. Tomatoatta, tania makkada lunra'na mi mena nanre, tapi silollongi barakka'na. Iya nampai engka tomatoatta, ceddemi pakkanreang yolona, ceddemi. Ega pammanrei, tacceddemi anre tama, tappa massoladdaki sedding. Sininna manrewe de napaja mattigerro, nasaba magai ipabarakkaki ri Puang Allahu Ta'ala. Tapi aku siganrusuki yolona nanrewe. Maka to tu paro. Mohon maaf, mohon maaf, Pak, saya biasa cerita. Paribolaku biasa wita. Makanya saya biasa. Biasa ro mbokku ro. Pada carita leku. Biasa mbokku, ku depa iyaro konyoanna ro apa san iro konyoanna emmakku. Ya tappa gora mbokku. Ah, ceccana sadia ku mega panre na dia konyoanna. Pura kaka, pura pi kaka, pura pi matu manre, nappa ka cerita-cerita mbokku. Tapi de ko bimbau ka de, pengajaki de. Lo singgummi tentang itu. Iyaro pa tomatoatta termasuk Nabitta, Mbo. Wattunna Nabitta manre kaju. Iyaro kajue nanre ro, mapajje ladda. Tapi de nagore benena, "Terpajje pa kajumu, makkunre agai." Kada mbo kapanangka, kade. Jadi nanre mui Nabitta, nanre sa Nabitta, tapi nobbi benena. Napodangi benena makkada, "Ya istriku, meka saddi manre sayur sibawa idi kaju." Iya. Kada menangka, meka sitimpu-timpu sibawa idi. Wih, rio pa benena. Kada menangka iya. Jadi rombo marengkalinge. Jadi natimpui benena Nabitta, natimpui. Makkada Nabitta, "Kita dulu suap, Kak, baru saya." Padde na melo ku kecewa memang ni. Akhirna nasuap lakkenna, makkada, "Bagaimana Rasulullah?" Kada beta, "Kanja paga." Kada giliranku si, mario ni benena, natimpu na, nappi cedde tama, kaicu-icu, we, taddampangi kasurona Puang Allah Ta'ala, totonga pakanjata idi. Anu bapale pajjena, mukada makanja. Aga nasa Nabitta, de, makanja sa nasu-nasutta, tapi lebbi pakanjana, bennengngi de namega pajjena. Kada mbokku karo, kada salah ka toro penna paku kecege mamu akkoro kapang. Ini, ya kusiganrusu memang ni yolo nanre nappa yanre, Pak, napalanynyai pammasena Puang Allahu Ta'ala silollo barakkana. Yang ketiga, Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Almarhumah tomatoa malebbitta Hajjah Soda, esso matena menjadi petunjuk kepada seluruh anaknya dan keluarganya. Almarhumah ri wettunna tuo, yetu wettunna tuo almarhumah engka mopi tu mate di. Engka tu biasa podangngi anakna, makkeda, "Nak, aja mukkuatu. Nak, pigau iye." Iyaro yaseng pappangajarang mate. Tapi namo meki siganrusu yase'na kiburuna almarhumah makkukue, iye makkukue, yarega poleki matu massempajang tarawe, meki siganrusu yase'na kiburuna. Maka detona namatte indo'ta makkeda, "Nak, pajaina." Tapi bagaimana pale? Cukup memandang kuburannya mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka engka tu tallu onroni pajokka-jokka to makaddo ati. Pangka metto to makaddo atinna, ipangajaki tau kara. Bicara main kan. Malinga bang tari stasi asero. Tega pertama ipajokka-jokka to makaddo atinna, tapajokka-jokka yolona penjarae. Engkaro tauwe, "Ad-dunya sijnul mu'minin," orang mukmin itu dunia adalah penjara baginya. Engkaro tau ilalengnge. Yang kedua, tega sipajokka ko makaddo-kaddo atinna, tapajokka-jokkai yolona kibburue. Jokka-jokka yolona kibburue. Aja mojo tapatamai pajokka-jokkani. Kada magi jadi kada karu lalengnge. Wuih. Kemana ni koro maddupa-dupangnge, engkana de nanre senso, engka tona nanre senso, engka tona ro, oh, to pakanjana sipana, engka tona ro tau pajana sipana, mate toi. Depa nasadar, lenre sijang tama rumah sakit. Kada mapa lenrenga, kada mita anggotae. Ya kumannannai, gala patu. Mita. Kiru'ni, de' natunulle. Melo tokko, karena dia apa? Ya, nampa itu. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro pada melaku Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk iyaro ko engka makaddo atitta, aga lebempungngi. Saya pernah sampaikan waktu pertama terakhir kini pengajian, Bu, di apa namanya? Ya, yang mau masuk Ramadan itu, saya tanya ke di situ. Ya, ko engka tau makaddo atinna, bampungngi. Pecoi, aga pappecona? Sikkiri. Iyamitu namassikkiri tauwe nasaba engka mi peco. Ita gare ko mappeco tauwe, iyapa tu topaja bampungi ku halusui, itu asa to mappeco. Makanya ko engka to makaddo atinna, bampungi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bampungi. Ah, iyapa mupajai ku halusui. Tappa mompo sisiri atitta bampungi. La ilaha illallah, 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 illallah. Pangka toji tu tau, oh, lampe mappilang-pilanna. Lolo pilang-pilanna, tibenyu timunna. Subhanallah. Bana itu namalli oto, Pak. Desi saya tamak kalakku, subhanallah. Lolo, iya. Berarti de' namappeco, iya. De' namappeco. Peco ku makkattang itu, de' to panancur lah, makkattang mi, moni bammi. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampe namassikkiri tauwe. Ah, itu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mencapai yang nama surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ku mencapai surga Puang Ta'ala. Saya berhenti nanti 16, jam 6 lewat 8 menit. Supaya engka wettunna ibu-ibu e mappasadia, engka to wettutta ko memang pake bicara. Kalau kemarin sore di Babana, saya tasia jam 6 lewat 5 menit. Jadi matu 8 menit supaya engka wettutta mappasadia makkunrai. Jadi, ada waktuku juga untuk berdoa. Ya. Yang selanjutnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mencapai namanya surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi, iyatu almarhumah pura napigau'i appae, mudah-mudahan dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nasa Nabitta, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan orang yang dirindukan oleh surga. Yang pertama, talil Quran, memperbanyak bacaan Al-Qur'annya, termasuk di dalam bulan suci Ramadan. Degaga tau, Pak, iya kusallamui, mesti tappa melo maneng maccita-cita mangaji ketika mendapatkan bulan suci Ramadan. Apa engka tu tau dalam bulan suci Ramadan, marepe mappatamma. Engka to tau setengah-setengah tamma. Engka to tau setengah-setengah mabbacami. Engka to tau mabbaca bammi. Engka to tau de sisa nengka baca. Ye. Tapi jadikan Al-Quran sebagai sahabatta di dalam bulan suci Ramadan ini. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Iyatu akorang iyapa namancaji sahabat, tania makkada tuli bawai. Itu pae kumeng pancaji sahabat, Ustaz, tuli bawai tu pae korangnge. Engka lalo tau mappagguru sala makkada, "Tuli langngi saya doi ku tasseratu lalenna siulangnge." De usaha malai. Tappa engka podaeng kada, anu, bukkukangngi korang. Kada itu namanya gaya sape, de sering gaga sape bammi tu korang. Inampa engka tau pessape korangnge napabbukkui supaya de gare nala tuyul. Iya tu jingngi, pa makkada gaki de nisseng massikkiri jingnge macca. Iya. Makhluk yang paling banyak dulu bermunajatnya kepada Allah termasuk jing. Tapi magi pale iyaro jing, iblis, setangnge de nanamai massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala, diakibatkan karena ada sifat yang dimiliki satu yang tidak dicintai oleh Allah. Sifat apa? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sifat kesombongan di dalamnya. Nakkadana Puang Allahu Ta'ala, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis." Ri wettunna engkani pattottong Adam, seluruh makhluk Allah pada saat itu hormati Adam, illa iblisa, kecuali iblis yang tidak mau. Aga napuada iblis e, "Lebbi matanreka na iyero, pole ri tanae, iya pole ri apie. Magale apie niekia tanae." De nussengngi iblis e makkada iyero apie ku pura makkanre, mesti tanae malai. Saya sering sampaikan, engka tu nangka napole iyero angingngero, pole waiye, pole apie. Engka apie pole, nabampe arona yolona waiye, makkada iya kaminang magala, cice mutunu mumangu. Nabampai arona iyero waiye, iya kaminang magala, cice mubolo, paddeko. Nabampai arona angingnge, iya kaminang magala, cice mulutturang, mabela ko lao. Tappa kadai tanae, apa iya de ku mega bicara, idi baja sangadi ku mateki, mate apie, mate waiye, mate angingnge, mesti lisu maneng lao ri tanae. Terbukti pa, namope ko tanrena waiye pole yase, nakuttappa yawa tana nasappa. Namo pekko tanrena apie makkanre, nakupaja makkanre, mesti to tana nasappa, angingnge mesti tana nasappa, makkuatoni tu cedde rupa tau, Bapak Ibu sekalian. Makana tu kuloki mangantara to mate, ya kuloki mangantara to mate nangka tau pa maborro ladda maccarita, ala memani limanna, kare sibawaki matu lo ngantara to mate di, kada magai de sibawaki. Matu kulattuni koro, Pak. Tappa pa bawa ka tolo celleng-celleng jogorona koro kiburu kada magai de, tolo banna je celleng. Tolo celleng. Kada purani celleng, kada purani. Ite gare ajemu lattu ulummu, gitu. Kada magai, kada sikoro tanremu, kada iya, sikoto tu matu onroammu ko kiburue. Apa nangka? Iya. Memang sakasi-asi ko, memang sasogi ko matanre jabatammu. Degaga to matanre jabatanna kada palowangi tu e, apa aru loppo e. Parowangi tu e, apa matanre jabatanna degaga. Sikua lampeta matu, sikua to lampeta onroatta ko kiburue. Nayampai tu ya kuangka tau pa maccarita borro liala kiburue, aja na mupangajari, cukke bani nappa mujillo gorona kiburu. Manu, manu, tappa, hush. Apa je? Manu, manu, shh. Apa? Maccarita borro mopi, cukke mpitassi. Iyami ku de napai maccarita borro, ala sijeng pajjokke kan ittama kada mapai. Rasakan nih, guys. Ko tu matu onroammu tu. Akan meweki kada koro kada iya. Iya, zaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamshi fil ardi marahan. Wala tamshi fil ardi marahan. Aja lalo to mejjokka yase'na tanae dalam keadaan mabangka. Anu kaminang matuna yonroi parilebo linoe iyanaritu tana kaminang matuna. Anu kaminang mariawa tana. Tottoki tana yawa, tudakki tana yawa. Tapi nagoraiki tanae, baja sangadi ku mateki, passangka memanni kedomu. Poji memanni agi memang poji. Pigau memanni agi memang pigau, pasipulung memanni agi memang pasipulung. Baja sangadie, iya cipiki, iya palowangi onroatta. Makana pasiagi-agini to pappasurro kibburu, pappasurro to mate podangnga. Makkada, "Ustaz, iyaro natasangngero pernah saya lihat secara langsung. Lo pasurru'ni iyaro to matewe, lawita cedde iyaro tanae bergeser." Artinna nappa napaluangi alena. Engka to biasa tau, Ustaz, kupasurru, lo pangoloi tappana lo kibbalae, lantang pemang. Lo pangolo, lantang pemang, lo pangolo, lantang pemang. Lo cipi mani, nappa de napaja. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya kaminang mariawa tana, tapi engka tu matu nangka nale tawana tana, Pak. Ale tawana tana. Yang kedua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok iya sebenarnya? Oke. Iya. Iya, saya lanjut. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na engka to tu matu nangka, iya, itegara. Ilalanna iya watakkaleta, Pak, anu kaminang matanre, iyanaritu italla ulu. Ulu tu. Attudakki ulutta simatanre, liuki ulutta simatanre, tottokki ulutta simatanre, tuli matanre ulue. Anu maladde ipakaraja ri lalanna watakkaleta ulu, ulu. Biasaki menre Makassar. Okko lampu merah pa engka tau de gaga dua limanna lo mamminta-minta. Lariki ga? De tu to lari. Biasaki lo Makassar, engka to pamminta-minta de gaga dua ajena. Jokka-jokka ku malik millau doi, yalengngi, de to lari. Tapi coba gare matu lisuki mattarawe. Engka to jokka-jokka de gaga ulunna. De talari. Lari kaya. Panangka to de gaga ulunna. Artinya, Bapak Ibu sekalian, sesuatu yang paling berharga, paling maladde ipakaraja lewat takkaleta ulu. Ulu, ita gare, tudakki ulu ise. Engka gape to tudang pamonriawang ulunna? Engka mo to kacede-cedeang. Ulu. Itani gare matu ibu majelis taklim, lisuki gare matu. Tappa takkaboro ki ase otoe, yarega jokka-jokka ki tappa issampa lakkana sibawatta. Ai, Ustaz Lukman pale mattasia. De tu tappa giling kada iya. Tapi coba gare ibu majelis taklim, lisuki matu tappa ulunna mulappasangi. Kada Ustaz Lukman pale mattasia. Oh, kadang tata na sibawa majelis taklim, nappamu ku bombe iya soe. Kada magai, manengka ulutta mulappasangi. Mapai, makalallai tu ulutta, makalallai. Oh, kalallai paga. Lappasangki pakkandattu, makalallai ji perasangnge, Pak. Tapi engka matu ulutta maladde pakariawa, naku mateki, anno i mancaji kaminang mariawa. Narekko nilammaki, ini Bapak Ibu sekalian, semua akan kembali kepada tanah, Bapak Ibu sekalian. Itulah yang dilalui oleh almarhumah tomatoa malebbitta. Maka yang pertama adalah talil Quran, memperbanyak bacaan Al-Quranta supaya deto pusa matu ri semunrina Puang Allahu Ta'ala. Engka patujuki, engka alama ibawa, iyanaritu bacaan Al-Quranta. Kisaga na kita amma, Pak, Bu? Aja mo tapenre limatta, kene-kene ban. Biasa na kita amma. Biasa nih. Ya. Tapi aja na tamma na rambalangi tamma toni ya. Pangka ya tau, engka padeku sepakai. Mabiasa engka tomatoa nalenreng anakna lo bolana Puimang. Kada Puimang mape tu, kada me palari Puimang. Kapana kami palari, me botting kakanna, na depa natamma-tamma. Kade Puimang jus siagani, de aga pa jusuna Puimang, kurang biccu mopi. Nakkada Puimang, we. Menang kami palari, kada, su anu Puimang, pamelo dattoni kasi panre tamma. Iya ko iya, de kutarimai. Nyameng paga tu matu ku panre tamma, idi poso mangaji alena pa majjillo. Kuluwallai baca matu, kulo subra binnas najillo, au, anre tammana. Iyami tu niaseng tamma apa magale lari alena lattu, natanya alena pun lari, idi lari di poso. Jadi, iya tiasengnge menghatamkan Al-Quran, mappatamma, panre tamma, hadiahnami untuk ananata, aja namupalari. Inilah tugasta, Pak, Bu, Bu, Pak. Yaku idi sendiri suro anata baca suratul Fatihah, na napale suratul Fatihah, napale suratul Fatihah, gara-gara ambo'na indo'na, semakin nabaca suratul Fatihah anata, mesti runtuki appalang. Nasaba magai, idi ambo'na indo'na suro baca suratul Fatihah. Apa itu suratul Fatihah de nassara ceddi rupa tau. Memang sempajang Al-Fatihah. Pura massempajang Al-Fatihah. Itu kira. Pura millo doang Fatihah. Me millo doang Fatihah. Al-Fatihah. Pura baca doang Fatihah. Pura baca doang Al-Fatihah. Pura miaseng Al-Fatihah. Naku idi tomatoae suroangngi anata mapale suratul Fatihah, nabaca anata suratul Fatihah, mesti runtu to appalanna dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Yang kedua dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, dipabajang. Karena kak manyawa-nyawa, ata tudak baneng, gitu. Aja namite jangnge. Nae nyawa pajegi tura-tura bang kido-kido bang lagi. Masa melo mopa ki maluasa na degai dede. Mau ni. Yang kedua, wa hafizil lisan. Orang yang menjaga lidahnya, Bapak Ibu sekalian. Jadi, ero lilata, Pak, bagaimana kita menjaga mengucapkan kalimat-kalimat yang terbaik. Termasuk ya matu ku meloki mada baja sangadie, apa degaga tu ipuada baja sangadie kecuali kalimat la ilaha illallah narekko madaki. Ya nampai lo puada ro nadesa Nabitta, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ri wettu magalata tu ipammegai kalimat la ilaha illallah. Ri wettu magalata tu ipammegai sikkiri tallo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi, yakku pammegamu iyaro la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanatu matu mancaji sabbi rasmunrinna Puang Allahu Ta'ala. Ya, iyanatu koloki mita tommadang di. Ya, koloki mita tommadang. Yang pertama, Bapak Ibu sekalian, leibawa loko mita, loki mita tommadang. Ha? Pangka tu tau patappalobammi mita tommadang, pertama jolo lipigau. Lebih makanja'na, yako de dapi de manigaga. Leisomporo i aleta, ye, mabbau-bau ki cedde, ye, alengi wangi-wangi cedde watakkaleta bajutta, nappa loki mita tommadang. Tapi wangi-wangi makanja'na. Yaku makabbeng watakkaleta, makabbeng bajutta, tappa loki mita tommadang, pangka tu tau pa makabbo watakkalena, makabbo bajunna, yase'na tommadangngi de napaja mabbicara. Jurra matanna tommadangngi, maka dia matu buno ka yase'e. Makkutana, Bu, tania lagi tommadang naku kabbung ero atau masessa. Tania lagi tommadang. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua dimuliakan Allah, narekko loki mita tommadang, ceritakan semua kebaikannya wattunna magala. Ceritakan. Wah, pekko ustaz na to maja sipa. Ah, namo pekko ja sipana cedde rupa tau mesti engka cedde decenna. Si kanja-kanjana cedde rupa tau mesti engka cedde jana. Itulah manusia, Bapak Ibu sekalian. Maka ceritakan kebaikannya. Pakoli-koli ceritakan kebaikannya. Ah, itu kalau loki mita tommadang. Nah, ye ko mega napigau, pa mega napigau tommadangnge, ah, bantumi. Okona ki rupa. La ilaha illallah, we, kasi to kanjai. La ilaha illallah, we, to kanjai, to kanjai, to kanjai. Ya nampai nakkeda Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw la yasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan, berkata baik ki. Tapi yakku meki mabballe, aw la yasmut, me ipalabbi ceritai, aw la yasmut, anu rahasia aja lalo muceritai, ku rahasia. Pangka to itu sikabi-kabi. Apa? Rahasia. Aja lalo mupaui rahasia iye. Tania na tu rahasia mupaui. Aw la yasmut, me mupalabbi maggaki, melo mupakurangi maggaki. Magi to matoatta riolo mai. Mauso timunna mabbura, nassabari iyaro timunna tomatoatta lilana, yaku mabbicarai magattengngi, yaku mabbicarai pa malempui. Maka tomatoatta riolo bismillah mitu napake mabbura. Tegara tomatoatta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah mi je yang kalinga tomatoatta. Bismillah. Bassengngi bismillah. Maloi bismillah. Beccekaki bismillah. Bismillah lemmi. Apa tu tau, oh, lampe pabacana, tapi deni sekarang apa? Maka tu tau baca. Tomatoatta de na malampe makarami. Bismillahirrahmanirrahim. Paja maddara colo. Apa magai? Tania to makkada bismillah na langsung nattuang tomatoatta, tapi nassabari iyaro timunna tuli najage lao ri lempu'na Puang Allahu Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian yang hadir pada hari ini, yaku melo tuli makanja iyaro ada-adatta massu, tapagguru-guru timutta, tapassui sorata massikkiri-sikkiri. Tapassui sorata massikkiri-sikkiri. Yaku tapassui sorata massikkiri-sikkiri, maka yang menjaga lidata adalah zikirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai ku mangngajiki, passusumi. Pangkatau tu mangngaji pada urung-urungnge. Kada apa muasang, kada mangngaji ka. Menang ke korban mangngaji, kada jama rukka, ekke tallu ni tamma bali bolaku, nappa ke ekke dua. Au, mangngaji karena bali bolamu, tania karena korang. Dipassui, pokanjaki. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Pura mannasu ma. Sadaqallahul adzim. Ya, pale lo kapai jolo mannasu. Apa kata, "ولا تلبسوا الحق بالباطل." Pura mannasu ma. Purani. Ya matu kureni patoppumi. "ولا تلبسوا الحق بالباطل." Arede ni ro. Patoppoi. Pamangaji kai. De nahargai Korangnge. Mangaji mannasu toi. Sadaqallahul adzim. Lo mannasu. Aman ni to. Kemakkuero modelena dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai yang terakhir, ومطعم الجيعان, memberikan makan kepada orang lapar. Oh, sininna keluargana almarhumah, kesyukuran terbesarta hari ini, tapassui tu waramparatta, tapassui doita, ya. Ite gare, anakna almarhumah, napassui doina malli manu, napassui doina malli nanre, napassui doina malli beppa, napanreakki, yanre manue, yanre beppae, yinung es buae, napassui doina matu supaya engkai bukku lisu, kapang. Ada? Maaf, mita keluarga almarhum. Ada. Tapi koi ada, artinya ustaz semi. Semuanya. Napassui doi nangka nabukkukakki, napassui doi na keluargana almarhumah engka to naleng ustaz e. Katu, iye. Katu biasa wita ku melli ustaz, makasih ustaz, makasih. Amplop to? Alamu amplopna. Lisena mu iya. Ini makanya keluargana almarhumah, afdal sadaqah sadaqah syahru Ramadan. Coco ladde bateta iya essoe. Mappasipulukki tau, tapanre pappuasae, tapanre to maluasangnge, wa mut'imul ji'an, salah satu orang yang dirindukan oleh surga. Tapatujuangi appalanna almarhumah tomatoa Nabitta Hajjah Soda. Mudah-mudahan dirindukan oleh surga. Nasaba magai tapanre to maluasangnge. Apa to maluasang maneng to engkekko e? Iko mappuasa mui. Ini jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana kata sadaqah min mal? Mega mupassu iya essoe, mega mupassu iya essoe. Karena musedekahkangngi, yakin dan pasti megangngi pinapalisu Puang Allahu Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamitu mallappa matu tauwe. Mabbeppa manekki tu kapang. Ye, mape na to mabbeppa, apa melo yassidakkangngi ro beppae matu lori tamue. Tapi taddampaengnga maraja bua, de kurusi rumah tanggata, usampaikan maki. Aja gammai maladdei pakaraja baja sangadie tamue, nalakketta taniaya. Pangkatotu kasi yo kutamunnangka, assu maneng beppang dalangnge. Sumanang. Allisu tamunna. Kada kennanro goncinna. Kada mego mapa, anre beppa. Kanja pa ero beppa numpassuro. Engka pada beppa kanja. Ana sabbenena, aja ni atu cappuki pa, iyana jo mangue. Ih, iyana tu ampe engka lakke kasi kupura rammalang pura mallappa to mabulu maning sinna. Apa magi beppa mangu tuli naganrusu. Tama gakkalatta, Bu, tama gakkalatta, lakketta sappa doi, lakketta manrasa-rasa sappa doi, lakketta maddara-dara sappa doi, lakketta malekki doi to malli tarigu, malli tarigu, malli, malli beppa. Tappa jaji beppae mangue malengngi, bai. Ini jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami tu namassidakka tauwe, mappabbere tauwe ku anu makanja. Apa beda tu mappabbere, beda massidakka. Nah, yasengnge mappabbere, namome mawari, acarae yalengngi bali bolae, mappabbere sanna itu de nassidakka. Wanakku, kada mage, Mak, engka acara muala kulkas na aling bali bolae. Na kami ni mawari, Mama. Na iya name pabbereng na pame mawari. Pada-padanna tapeta matu, ah. Weh, engka tongeng tau pa, oh, subbu paje tapena. Subbu pa tapena. Lattu Idul Adha iya mopa tapena. Na iya nampa engka tau pa yanre tapena nappi tassikalebo yanre mabo naki. Mamagi matasela ada. Ini jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Jadi engka tu matu kupuraki mallappa. Nalawi kita muttai. Loki massiara Bapak Ibu sekalian. Aga le siarai matu, ciddi to mate, ciddi to tule siarai. Beda-beda tu carata matu massiara. Yakuni siarai to tuota yille doangengngi. Dengan bentuk apa? Dengan bentuk silaturahim. Apa yatu yasengnge silaturahim? Dua kata-katana. Dari kata sila, silaturahim, sila dan rahim. Yang dimaksud dengan sila adalah massio, yang dimaksud dengan rahim adalah kasih sayang. Iya nampai kulloki matu lao ri bolana keluargata iyaro tuwe mopa, maka itulah yang dimaksud dengan silaturahim. Sila dan rahim, melo pakanjaki passiona pappojitta lao ri to tuoe. Tapi yang dimaksud dengan silaturahim, beda tu silaturahim dengan silaturahmi. Satu to tuo ilawi, satu orang mati. Kalau orang mati yang dipergiwi, loki massiara kibburu, itulah yang dimaksud dengan silaturahmi. Yang dimaksud dengan silaturahmi, namo de to siruntu, naku ilo doangengngi, itu termasuk silaturahmi. Apa loki kibburue, dena to siruntu matu almarhumah Hajja Soda, tapi cukup kita doakan, makkada, "Oh Puang, engkani kasie, maneng sininna pona anna'na millo doangi almarhumah." Makkoro cocokna. Pangka toto millo doang. Loki buruna nenena. Indo, kamana ni appomu indo e? Me mancaji polisi seddi, atau me mancaji tentara. Illo doang indo. Iko mani tu indo? Pancaji polisi. Panakka indo, yonro polisi. Engka carita, Pak, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka botting paru. Nasuroi denna, to malolo ero denna. Kada deng, loko mobbi Pu Imang. Kada magi meki massiara kuburu si Bambo. Loni, ka Pu Imang, meloki kada massiara kuburu, makkada Pu Imang, anro, kada kore, pangka to tu tau pabo'ku pore botting paru, napariotoni pukatte Pu Imang ustaz e. Makele najempu Pu Imang pukatte ustaz e, iya mani napalisu memang ni magaribi. Anno Pu Imang, 15 cabbu. Pia-pia manue, pia-pia itie na 15 cabbu labai. Makkadai gurutta Pu Imang, podangi pale matu botting paru ya. Kada mai podang Pu Imang sibawa ambomu. Ya kulattuki matu kiburana nenemu, aja lalo namilloko nenemu. Kada de Pu Imang. Isuro maki idi pimpingi doa. Kada kuaro kada iya. Iyaro mobbi Pu Imang to malolo. Loni, sebab Pu Imang mangotoni. Lattu ko kiburue, depa namakanja parkirna otoe, tappa luppa iyaro namobbi Pu Imang ro to malolo, luppa lari makancang, napake kiburuna nenena, "Oh nene, botting anrikku, depa kubotting iya nene." Makkada, "Oh, iyanaro napodangi ro kada aja lalo millau." Ini jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Jadi kuloki tu baja sangadi kupuraki malleppa, puraki lebaran, Pak, loki massiara kuburu, aja latol miloko neneta. Datangki lebaran dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, iyetu, Pak, esso allapparanna, anni allapparanna. Iya. Itu anni allapparangnge, mohon maaf. Engka tu rajana, rajana, setangnge, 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 rajana, rajana, rajana. Aggora mabbatal langi. Aga nasang, "Sipulukki, sipulukki," nobbi manengngi. Mappamula pona nenena nobbi maneng. Sipulung manenni matu setangnge koro panni allapparanna. Iye, sipulung maneng. Engkana setangnge pole Tosulo, engka toni setangnge pole Langnga, setangnge pole Bonto Pucu, Kanarie, Karangeng, Desa Pananrang, sipulung. Makkeda appona, "Mape tu nene namugora, nappa mugora ladda?" Makkeda, "Aga muala monro maneng? Mussemmo baja, me pakala ummana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me mallappa baja, me pakala. Sekarang kutugaskan no maneng ko pengaruhi supaya engka de napakala." Ya nampai engka kalloloe. Ayo poda engka kalloloe, engkana baju barummu. Aja belum mallappa, goda baju barummu, Bo. Aja belum mallappa. Akhirna malam terakhir taraweh, makurang ko masigi. Tegai? Engka ko pasai sappa baju baru, engka ko pare-pare sappa baju baru, dena nalao. Makkeda setangnge, "Ya, mammulani, mammulani." Meni lo mallappa, tappa lebici si lakkenna. Aga le podai lakkenna? Ai, de masiri, tuli yetu jasmu iko. Pitu nallappar tuli yetu jasmu. Nabukka lakkenna, "Anre jasku malliangnga." Kade satu nialliakki, macai lakkenna, "De ko mallappa, pada malliangnga jas." Makkeda setangnge, "Merdeka." Ini jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Maka untuk menghancurkan itu, Pak, salah satu sunnahkan matu kuttamani meni, anni alleppareng, aja to paja mattakabbere. Kita takbiran, walaupun tidak diperintahkan takbiran keliling, cukup di rumahta. Tapasipulung anata, "Nak, mattakabbereki ku bolae." Dipimpin oleh suaminya. Untuk mattakabbere, makkatabe lakketa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Iya. Engka tu matu, Pak, malam takbiran, ada anak yang terus menangis. Engka anana matu de napaja massui matanna makkada, "Oh Puang, bennengnge tuo mopi ambo'ku indoku. Engka mopa kasi malliangnga bijaju, engka mopa malliangnga sulara." Jadi tasappai matu ko ilaleng kampotta yang engka to degaga indona ambo'na mabiccu mopi kasi. Talengngi setidakna pangelli bijaju. Mario itu kasi. Engka to matu malam takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, engka to matoa de napaja maddunnu-dunnu matanna makkada, "Oh Puang, mabelani laona kasi anakku. Meloka ku sipulung-pulunga, tapi mabelani kasi laona." Termasuk anakna almarhumah. Mattakabbere matu tau makkada, "Oh Puang, meloka kasi lo mallappa sibawa indoku, tapi mangngoloni angngolo malempu'na mabelana lettu tama ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala." Saya kira seperti itu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak hal yang saya sampaikan pas jam 6, Pak. Nah, karena kita berbuka biasanya jam 6 lewat 8 menit. Banyak hal yang saya sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mohon maaf karena setelah ini, kepada keluarga matu pura, Pak, saya singgah di masjid langsung mattaruna, Pak, ko ka matu teppo maccarama tarwih. Banyak hal yang saya sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu jalannya kita mendapatkan malam Lailatul Qadar. Ya, mudah-mudahan engka manekki runtui matu malam Lailatul Qadar. Ya, termasuk ya kui runtuni ro malam Lailatul Qadar bukan hanya melihat cahaya yang turun, Pak, tania do. Tapi termasuk ketika mendapatkan malam Lailatul Qadar, ya kutuli manyamangi perasangi ciddi bola. Degaga sussa ri ciddi bola pada saat itu, manyameng perasaan, tuli macakke perasaangnge. Mulai subuh sampai masuknya maghrib, sampai masuknya isya, termasuk tu naturungki malam Lailatul Qadar. Jadi taniaro makkada cahaya bawang no, taniaro bawang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minallahi musta'an wa tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.